buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie aengx daaih ndau lingh, mangc gaax lingh, yie mbuo lingh yiem huaav huaav. Daaih yie mingh mangc gaax se ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv mbiauh se ninh fungc deix nor ninh baeqv duqv nzoih fai maiv gaengh. Mbuo yietc kaaix muoz-doic aengx caux yie mingh mangc oc. Naaiv ndau se zingh dorng yiem zengv ndau ga'hlen yie ziex nzangc daaih taux ndau dongh hnangv wuom se yiem taux ndau nzengc. Yie mbuo naaiv norm dorngx, naaiv deix naaiv buoqv mbiauh se kaaix yiem nzengc. Ndau wuov norm liuh se yiem taux guaix ndau ndamv-guaix, ndamv-zingh faaux aqv. Ih zanc wuom zungv faix hnangv. Dangh yie ziux suang yie ziux daaih bun mbuo mangc, hitv mbuo yietc kaaix caux yie mingh oc. Naaiv se weic zengv maiv bun ngongh bieqc. Ov, deix naaiv kuv baeqv nzoih nyei, ndau guaix deix, mv deix se ca'lengc mbiauh. Oc, hitv mbuo mangc zengv deix naaiv se ca'lengc. Deix se yie mbuo heuc zoux wuov deix dapc nzauh orqc. Aengx mv deix naaiv maiv gaengh baeqv duqv nzoih. Ninh zingh dorng baeqv hnangv. Naaiv orqc, hitv mbuo zingh dorng mangc naaiv, ninh zingh dorng baeqv. Baeqv maiv gaengh nzoih deix. Yie se yangh se naaiv mingh gaax. Ov, huaav wuom hlo nziaauc jiex maiv duqv beiv horh. Dangh mangc gaax. Naaiv deix se mbiauh aiv. Mbiauh aiv nor se buatc zungv baeqv lamh nzoih aqv mbuo. Mv deix mangc daaih se duqv siou ndaangc. Mangc daaih se duqv siou ndaangc dongh deix. Yie mbuo nor yie mbuo maiv zuangx setv, yie mbuo se zuangx yietc kaaix zuangx setv hnangv. Mv deix hlang ni mangc zengv. Naaiv dongh wuov yietc liuz lingh hnangv orqc, dongh wuov yietc liuz lingh gunv maaih deix hlang maaih deix aiv ni. Mv deix se wuov ganh zeiz zei. Huaav nor dorngx se ninh se nzueic, ninh se heuc ndau wuov mbuo porv daaih se heuc zoux lungh gaengh se yiem huaav, mbuo mingh taux huaav hitv zingh dorng maaih norm ciangx nor wuov naaic se jiex huaav se mbuo buatc nziec ndiev la'aiv hlaaix, buatc deic-bung jangv haic nyei yiem huaav, mouc se kaaix yiem naaic huaav faaux. Hitv mbuo zingh dorng daaih naaiv orqc, a'cangv yie daaih maiv gaengh buatc gunv hitv se ndau dongh hnangv yie zungv ziux nyei aqv. Yie zungv ziux gunv duqv lauh haic loh, duqv 7 hlaax nyieqc aqv, 2 hlaax nyieqc aqv beiv. Yie zungv maiv gaengh taux 2 hlaax nyieqc beiv, gunv zungv haiz lauh nzengc aqv. Ih hnoi naaiv yie cingx daaih aengx duqv daaih taux mangc naaiv. Dongh mv deix naaiv, mv deix hitv mbuo zingh dorng mbuo mangc naaiv dongh hnangv yie ziux yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz wuov naaiv se yietc buonc lingh oc. Ndau naaiv se yietc liuz, nziex ndau maaih yietc liuz. Gunv naaiv dongh hnangv wuom yiem liuz, oc, wuom yiem liuz ninh guaatv ndau wuov nie baamc, guaatv ndau wuov la'bieiv guaatv sai ziou daaih. Hitv mbuo zingh dorng mangc daaih naaiv ninh mv benx lingh aqv orqc. Maaih lauh mbuo buatc zungh baav mbiauh hnangv ni. Yie kaaix naaiv nziex horngc ngaengc nyei beiv horh. Naaiv se ngaengc nyei. Hnangv wuov sai ziou ciangv nor. Naaiv mbuo caaiv zungv maiv morv naaiv. Zoux gorx zungv kuv nzaeqv nzengc orqc. Naaiv mbuo zingh dorng mangc naaiv nzaeqv nzengc ni. Ih hnyangx naaiv se lungh se hoic duqv mienh maanh doqc haic oc. Naaiv yietc buonc lingh zungv zoux opv nzengc naaiv orqc. Mv deix se yietc kaaix ndau wuov sai ziou, sai ziou nie. Nqa'hnyangx beiv duqv se horc zoux duqv benx lingh maiv benx aqv. Mv deix muoz-doic naaiv, naaiv hitv mbuo mangc zengv maaih zungh baav zungh baav mbiauh naaiv orqc. Gan zengv se ninh se oix zuqc hnangv ndau guaix mv deix nor, oc, hnangv ndau guaix mv deix nor guonv nor, hitv wuov ga'naaiv opv nzengc aqv. Opv nzengc. Naaiv ndau gauh, naaiv gauh se zorqv opv baengh nzengc naaiv orqc. Naaiv mbuo mangc naaiv, za'gengh gorngv taux maaih mienh muoz nyei lingh hnoi deix, maaih huov baav orqc, da'beiv daaih maaih huov baav mienh aengx maaih lingh zungv zoqc hnangv, maiv maaih jangv nor se hnoi deix opv liuz nor se fungc gorngv zungv maiv maaih hnaangx gaux nyanc aqv. Naaic se mbuo da'beiv daaih. Kaaix naaiv hitv se mbuo mangc, naaiv deix se dongh hnangv se yietc liouh liouh lingh baengv baengc nyei guonv hitv mbuo mangc naaiv se hnangv ndau wuov yietc mbaaix ndau, ndau-kungx nor. A'hneiv yie daaih ndau mangc gaax, mangc gaax ziux duqv sorng wuom maiv duqv. O, wuom hlo haic o, ziux mv duqv o. Naaiv se Yie mbuo nyei lingh se yiem huaav huaav, yiem huaav huaav maengx lorqc. O, yiem huaav maengx dongh hnangv zungv yiem taux nzengc. Gunv naaiv ih hnoi naaiv mangc daaih oix ziex zungv ziex maiv duqv aqv. Yie laaic zoux sorng wuom faix hnangv nor, maiv hiuv duqv daaih taux naaiv buatc sorng wuom hlo haic nyei aqv. Huaav wuom buatc la'hlo daaih guaatv mienh muoz nyei lingh guaatv mbaang nzengc ni. Yie zoom daaih bun mbuo mangc lorqc. Naaiv lorqc, hitv mbuo zingh dauh mangc naaiv se guaatv mbaang nzengc orqc. Ih hnoi naaiv sorng wuom za'gengh hlo haic oc. Mbuo oix ziex zungv ziex maiv duqv. Naaiv mbuo gorngv taux ziex nor se zungv maaih yietc diuh gauh. Yangh wuov ziex, wuov ziex maaih diuh ziouh. Yiem wuov ziex wuov lorqc, hitv maaih norm cie nor zingh dauh ziex naaic lorqc. Wuov ziex diuh hlauv wuov. A'hneiv mbuo zingh dorng mangc zengv, zingh dorng maaih norm cie nor, ziex se yietc diuh ziouh ziex huaav laangz. Ziex huaav laangz, ziex huaav deix biauv wuov lorqc. Gunv nor ih hitv horc yiem go nyei. Naaiv yie zoom daaih mbuo mangc buatc fatv hnangv yie. Naaiv, ziex maiv duqv nor, zuqc da'nyeic hnoi cingx daaih ziex hnangv yie mbuo nyei se yiem huaav huaav. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo mangc naaiv sorng wuom ni orqc, cingx gengh hlo haic ni. Ndau haav deix se mbiauh aiv lorqc. Deix mbiauh aiv nor zungv mangc daaih baeqv nzoih nzengc aqv. Mangc daaih baeqv nzoih naaiv. Ka'naaiv maaih wuom, duih mbiungc ba'laqc hlo daaih wuom guaatv gau, naaiv sorng wuom ba'laqc hlo daaih aqv. Guaatv gau guaatv mbaang nzengc. Mbiauh zungv king nzengc ni. Deix ih hnoi duih duqv nongc jienv haic oc. Aav lamh deix hnangv dongh hnangv hnoi, aav lamh hnangv bun hnoi. Naaiv hnangv mbuo zingh dorh mangc naaiv sorng wuom mangc hnoi deix guov se ninh hlo haic. Ih hnoi yaac lungh hlorngx yaac yuqv haic oc. Maiv zeiz hnangv dongh hnangv hnoi. Naaiv hnangv mbuo zingh dorh mangc naaiv dongh yie, yie zingh dorh yiem zunv naaiv se yietc liuz lingh oc, mbuo muoz-doic mbuo mangc. Ga'naaiv wuom guaatv daaih, ndau haav zungv yietc liuz, yietc liuz lingh guaatv daaih se kuv maiv benx aqv. Maiv benx haaix nyungc lingh aqv hnangv naaiv. Aengx caux zengv dongh liuz naaiv yie zingh dorh yiem zengv, naaiv se yietc liuz lingh lorz mbuo mangc zengv naaiv zuangx zengv niv yietc zungh, yietc zungh yietc zungh nyei. Guonv hitv mangc gaax la'fapv maah. Guaatv ndau wuov hlauv guan nor hlaaix, guaatv ga'naaiv forv lorh hlaaix daaih opv nzengc. Za'gengh mv dauh lungh za'gengh hoic duqv daic mienh aqv. Gorngv taux hnangv a'ciangv zinh ndaangc yie gorngv wuov, gorngv taux mienh muoz haaix dauh nyei, haaix dauh maaih lingh zoqc nor se hnangv nor deix guaatv liuz nor se za'gengh maiv maaih nyanc aqv. Nziex zuqc ngorc hnaangx deix. Hnangv naaiv mbuo mangc zengv naaiv guaatv ga'naaiv forv hlaaix. Guaatv ga'naaiv forv mbuoqc huv hlaaix ni. Kaaix guaatv daaih an zengv naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, mbuo mangc norm video. Naaiv ih hnoi naaiv yie funx zengv ziux yie mingh yie mbuo huaav lingh, yie mbuo nyei huaav lingh se yiem huaav wuonc dorngx oc, yiem huaav, yiem nzaa ziepc mingh huaav zungv maiv nangc go aqv. A'hneiv mbuo mingh buatc huaav hlang wuov deix nziec daaih mv bung, mbuo nyei nzunc hmien mv bung hnangv. Yie mingh, yie oix mingh mangc gaax se mbiauz baeqv nzoih fai mv gaengh nor gunv guanh daaih gau ndau sorng wuom hlo daaih. Oc, sorng wuom hlo daaih qiex maiv duqv. Naaiv hnangv mbuo zingh dorng mangc naaiv orqc. Sorng wuom ba'laqc hlo daaih ziux mv duqv nor yie yaac se binc mv gaengh mingh aqv. Gorngv taux mbuo oix mingh se aengx zuqc yangh taux wuov ziex a'ciangv yie gorngv wuov, yangh taux wuov ziex ndau wuov maaih diuh hlauv nor ndau, yangh naaic ziex gan zengv naaic ziex se aengx nziex, ninh zengv nziex nziex taux ndau, nziex taux ndau nor se zungv aengx maaih ziangh hoc maiv camv aqv. Nor deix da'nyeic hnoi zuangx wuom liangv deix hnangv fai yie daaih aengx daaih hitv zingh gengh nduov suangx wuom hlo haic. Mbuo daaih taux naaiv zungv qiex maiv duqv orqc. Qiex guei feix kaqv nyei mbuo gamh nziex nyei. Daaih gorngv se ih hnoi se mv haih fungc zoux, aengx zuqc daaux nzuonx. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc norm video oc. Hitv naaiv yie gorngv a'ciangv dongh yie gorngv wuov deix haaix nyungc waac maaih haaix nyungc haaix joux waac daaih gorngv daaih maiv nangc zeiz mbuo maiv bieqc hnyouv nor mbuo liemh nzoih mbuo guangc nquaih. Oc, yie gorngv daaih maiv oix, maiv zeiz se gorngv daaih ziqc zuiz haaix dauh orqc. Yie buatc maaih haaix nyungc se yie oix ziux haaix nyungc, yie oix gorngv haaix nyungc daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mbuo liemh nzoih caux yie mangc caux yie hiuv duqv yie mbuo naaiv deic-bung se ninh se fungc deix nor hnangv. Laengz zingh oc. Hitv mbuo ih kaaix mienh muoz aengx caux yie daaux nzuonx a'ciangv nor dorngx.